Koj txiv, tam sim no koj tus me tub wb mob thiab nkees hnyav heev li lawm. Tsis paub hais tias hnub no wb mus ua teb es wb mus raug dab dab tsi lawm, yeej tsis paub li thiab. Tiam sis mas yog hais tias hmo no kuv thiab me tub wb nyob tsis dhau hmo lawm ces, thiab yog hais tias wb tau tuag lawm no ces, lam hais ib los tso cia rau koj ua txiv nawb. Twb yog pas tas wb los txog pem kev wb tau los ntsib yawg Paj Txuj thiab ob tug hluas, mas kuv xav tus yawg Paj Txuj ntawd yuav tsum tso dab tom wb lawm xwb xwb li ntag. Vim hais tias tus yawg Paj Txuj ntawd hais tias, yog hais tias wb los txog vaj txog tsev no ces, yog hais tias muaj neeg tuaj noog yawg Paj Txuj, mas kom tsis txhob qhia hais tias wb ntsib thiab pom lawv li no. Yog wb txawm qhia hais tias wb ntsib thiab pom yawg Paj Txuj lawv mus rau npuj pem xa nas thiab no ces, kom wb tsis txhob tu siab rau yawg Paj Txuj no. Thiab yawg Paj Txuj hais tias yawg Paj Txuj yeej yuav tsis tso wb tseg li yog hais tias wb txawm qhia lawm thiab na. Thiab kuj hnov lawv hais tias tus yawg Paj Txuj ntawd mas yog ib tug yawg Hmoob Suav uas txawj txawj txuj ci, txawj txawj khawv koob kawg nkaus li. Mas yuav tsum yog tus yawg Paj Txuj ntawd tso dab tom me tub wb lawm xwb, wb mob heev tag npaum li no. Ntshe li cas los hmo no me tub wb yuav nyob tsis dhau hmo lawm ho. Es kuv ua niam kuv tsuas hais tau npaum li no tseg rau koj ua txiv xwb nawb. Yog hais tias wb tsis tuag los tseg, yog hais tias wb tuag lawm no ces yeej yuav tsum yog tus yawg Paj Txuj ntawd xwb xwb li nawb. Koj niam, koj niam, koj ua li cas lawm os? Tsis txhob rawm maj ua li cas nawb. Kuv mam li mus nrhiav neeg thiab mus hu lawv tuaj saib seb neb ua li cas lawm os koj niam. Tsis txhob rawm maj ua cas nawb, siab ntev tos. Ob tug hluas, txawm hais tias peb yuav tuaj nyob rau tom teb no lawm los tsis txhais tau hais tias lawv yuav tuaj nrhiav tsis tau peb nawb. Mas yog hais tias lawv tuaj nrhiav tau peb mas neb tsis tau txawj dab tsi, neb nyob twj ywm nram kuv qub qab xwb nawb. Kuv hais li cas mas ua li ntawd thiab kuv ua li cas mas yuav li ntawd xwb nawb. Yog li ntawd chim no twb ze rau qhov uas yuav tsaus ntuj lawm thiab. Neb mus txiav dej txiav taws, mus kwv dej kwv taws los rau ntawm lub tsev teb no rau peb tau siv seb, vim rau qhov hais tias chim no los twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Tej zaum peb yuav nyob ntawm lub tsev teb ntawm no li plaub tsib hnub nawb ob tug hluas. Yuav nyob kom thaum twg uas tsis muaj neeg tuaj nrhiav tuaj raws peb rau tom zos lawm tso, thiab peb mam li tawm rov qab mus nyob rau tom zos nawb ob tug hluas. Ua li ntawd los mas yawg Paj Txuj. Ob tug hluas, txuj dab tsi los neb tsis tau txawj. Hmo no txawm yuav muaj dab tsi nrov los neb tsis txhob tawm mus nraum zoov nawb. Txawm muaj dab tsi nrov npaum li cas los neb nyob twj ywm hauv tsev no xwb nawb. Thiab kuv hais li cas ces yuav li ntawd xwb os, kuv ua li cas ces yuav li ntawd xwb mas. Thiab neb tsis tim hais ib lo lus li nawb, nyob ntsiag to xwb nawb. Ua li ntawd los mas yawg Paj Txuj. Tus me niam ntxawm, yawg Paj Txuj ne ho mus dab tsi lawm os? Thiab yawg Paj Txuj ne ho yog txheeb yog ze li cas thiab os? Lossis yog yawg Paj Txuj yog dab tsi ntawm koj? Ub, txiv hlob, koj yog leej twg os? Yog vim li cas koj thiaj tuaj nug yawg Paj Txuj? Kuv yeej tsis paub tus yawg Paj Txuj ko kiag li nawb, thiab kuv los twb tsis tau pom dua li. Tej zaum koj tuaj yuam kev tsev lawm xwb. Nyob hauv lub tsev hauv no tsuas muaj kuv tib leeg xwb, yeej tsis muaj tus Paj Txuj uas koj hais los ntawd ko kiag li. Tus me niam ntxawm, yog hais tias koj tsis kam qhia yawg Paj Txuj qhov chaw nraim thiab qhov chaw nkaum rau peb, yog hais tias peb nrhiav tau tus yawg Paj Txuj ntawd peb yuav zuag koj nrog thiab, thaum ntawd koj yuav tau ib ceg ntxuag tw nawb, tus me niam ntxawm, thiab koj yuav tau plaub tau ntug, tus me niam ntxawm. Txog thaum ntawd koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Tus txiv hlob, koj los tom no kuv muaj dab tsi yuav qhia rau koj seb. Txiv hlob, zoo nkaus li kuv twb yuav paub koj thiab kuv twb kheev pom koj dhau los lawm sub ne. Kuv nco tsis yuam kev mas koj tsum yog tus yawg Tooj Kaim uas thaum ub tau los pab peb lub zos ib zaug es dhau mus ntawd lawm puas yog ne? Yog kawg los mas tus me kwv, kuv ces txawm yog yawg Tooj Kaim ntag, es koj ho yog leej twg ne? Txiv hlob, kuv los kuj tsis paub dab tsi ntau thiab, tiam sis nag hmo thaum uas kuv tus poj niam thiab kuv tus me tub nkawd mus tom teb los ces nkawd tau los ntsib yawg Paj Txuj rau tom tog kev ces yawg Paj Txuj txawm hais ib co lus txawv txawv rau kuv tus poj niam hais tias kom tsis muaj neeg tuaj noog los tseg, yog hais tias muaj neeg tuaj noog no ces kom kuv tus poj niam nkawd tsis txhob qhia no, thiab kom tsis tim qhia hais tias kuv tus poj niam thiab kuv tus me tub nkawd ntsib yawg Paj Txuj rau puag pem kev mus teb xa nas pem no. Yog hais tias kuv tus poj niam thiab kuv tus me tub nkawd tseem qhia thiab no ces kom nkawd tsis txhob tu siab rau yawg Paj Txuj no. Tiam sis ua li cas thaum uas kuv tus poj niam thiab kuv tus me tub nkawd los txog tsev ces nkawd cia li mob nrom siav nrag, nti ua lim ua lob ces mob kiag tib tsam, yav yuav ib tag hmo ntawd xwb ces nkawd twb siav twb tu lawm os txiv hlob. Li ntawd kuv xav mas yeej yuav tsum yog tus yawg Paj Txuj ntawd lawm, vim hais tias tus yawg Paj Txuj ntawd tej zaum nws ntshai dab tsi lawm ntag. Ces kuv tus poj niam qhia yawg Paj Txuj qhov chaw nraim thiab qhov chaw nkaum rau neeg zej zog sawv daws, ces yawg Paj Txuj thiaj li tso yawg Paj Txuj cov txuj ci khawv koob tuaj tua kuv tus poj niam thiab kuv tus me tub nkawd ntag, kom es tua tau kuv tus poj niam lawm ces kom tsis txhob muaj neeg paub thiab tsis txhob muaj neeg pom hais tias yawg Paj Txuj lawv mus khiav nkaum nyob rau qhov twg lawm ntag. Yog li ntawd kuv ntseeg hais tias yuav tsum yog tus yawg Paj Txuj ntawd xwb xwb li. Yuav tsum yog tus yawg Paj Txuj ntawd nws khiav mus nkaum nyob rau tom nws daim teb xa nas lawm xwb xwb li. Thiab txiv hlob, thov koj ho muab kev ncaj ncees rau kuv ob tug niam tub thiab. Yuav tsum yog tus yawg Paj Txuj ntawd xwb xwb li thiaj li ua tau kuv tus poj niam thiab me nyuam tuag lawm. Yog li ntawd es tus me kwv, koj hais npaum li ko lawm, es koj puas yuav pom yawg Paj Txuj txoj kev uas mus rau puag tom yawg Paj Txuj lawv daim teb xa nas no? Txawm hais tias chim no yuav lig lawm los koj coj peb mus nrhiav kom tau yawg Paj Txuj daim teb xa nas seb nyob rau qhov twg, thiab yog hais tias tseem mus nrhiav tau yawg Paj Txuj nyob rau pem teb xa nas thiab ces kuv mam li yog tus uas mus txhom yawg Paj Txuj coj los noog, seb puas yog tus yawg Paj Txuj ntawd ua phem rau koj ob tug niam tub ntag. Ua li ntawd los mas txiv hlob, yog li ntawd ces kuv khiav khiav mus rau tom tsev, kuv mus npaj tso kuv mam li rov qab tuaj nawb. Yawg Tooj Kaim lub tsev uas nplaim taws ciaj ciaj tim tid ces txawm yog yawg Paj Txuj lub tsev ntag. Txawm yog yawg Paj Txuj lub tsev teb xa nas ntag. Peb sawv daws na, tuaj txog yawg Paj Txuj daim teb lawm, sawv daws ceev faj na, vim hais tias cov neeg txawj txuj no tsis zoo phom moj kiag li nawb, thiab cov neeg txawj txuj no mas nws yeej tsis lam tsaug zog kiag li, thiab nws yeej paub hais tias yuav tsum muaj neeg lawv qab tuaj li lawm, thiab cov neeg txawj txuj no mas nyob ib hmo ib hmo yeej tsis tau ib tug dab ntub li. Tiam sis mas peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj me ntsis nawb, vim hais tias cov neeg txawj txuj no mas txaus ntshai tsawv os. Sawv daws ceev faj kom zoo nawb, tej zaum yawg Paj Txuj paub hais tias peb lawv qab tuaj txog lawm, yuav tsum yog tus yawg Paj Txuj ntawd tso nws cov khawv koob tuaj xwb xwb li lawm ntag. Cov hluas, tsam no zoo li no lawm ces peb cia li tuaj tim no xuas phom tua mus rau tim lub tsev teb tid lawm xwb. Txawm hais tias yuav raug leej twg tuag los kav liam puam chawj, cia mam li hais tom qab. Peb kav tsij ntxhov thiab ntes kom tau tus yawg Paj Txuj no tso. Yog ua li cas lawm ne, cas tua npaum li cas los yeej tsis raug lub tsev teb tid li. Tsis yog yawg Paj Txuj ua khawv koob thaiv lawm los cas? Cas lub tsev tid yuav tawv ua luaj li, tua los tawm txim liab vog xwb. Tus yawg Paj Txuj no mas heev tiag tiag li lauj. Ntshe peb yuav ua tsis tau li cas rau los cas, cas nws yuav muaj txuj ci khawv koob siab ua luaj li. Txhob txhawj nej no, txav tom ntej seb, cia kuv mam li ua kuv li khawv koob mus tsoo he tsoo kom tau yawg Paj Txuj daim txuj ci khawv koob ntawd kom tawg kom txhob muaj dab tsi los thaiv yawg Paj Txuj lawv lub tsev ntawd lawm tso. Nej mam li tua thiaj li yuav tua tau yawg Paj Txuj lawm. Tua tau lawm ob tug hluas, zaig no na. Zaig no tsis muaj txuj ci dab tsi tiv thaiv yawg Paj Txuj lawv lub tsev tid lawm. Kav tsij tua, chim no ces tua tau lawm ntag. Yawg Paj Txuj, koj ua txaus dhau heev lawm. Qhov zoo tshaj koj cia li coj Teeb thiab Laj nkawd los rau kuv zoo zoo xwb. Yog tsis li ntawd txhob cia kuv tuaj txog tim ko nawb. Thiab yog hais tias kuv tseem tuaj txog tim ko thiab mas, koj yeej tsis muaj ib qho chaw uas yuav khiav kiag li lawm ntag. Kuv yeej yuav tsum muab koj txhom coj los rau txim xwb. Koj kav tsij los zoo zoo xwb nawb yawg Paj Txuj. Kuv hais zoo zoo ua ntej rau koj lawm nawb. Ho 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 ho. Koj tus nyuag yawg Tooj Kaim ntawm ko, kuv yeej paub koj zoo kawg, thiab kuv yeej paub hais tias yog koj lawm. Yog hais tias koj xav tau Teeb thiab Laj nkawd no, koj yuav tsum tshem kom tau kuv tus yawg Paj Txuj ntawm no tawm mus tso. Thiab yog hais tias koj tshem tsis tau kuv thiab koj cheem tsis tau kuv ces koj txhob vam kiag hais tias koj yuav coj tau Teeb thiab Laj nkawd rov qab kiag li. Tus ntsej muag yawg Paj Txuj no, cas yuav xav sim ua luaj li, thiab cas nws yuav heev ua luaj li. Cia kuv mam li ua kom nws pom kiag tim tid seb. Yawg Paj Txuj, koj yeej yuav tsis tawm tuaj tim no tiag tiag li puas yog? Koj xav kom kuv tuaj tos koj tim ko kawg puas yog? Tau kawg, kuv mam li tuaj tos koj tim ko.